Kardom, kadokave neli lamarjan kelangver abangphu bangphi atum do-an aphan sitame. Pini alamarjan lake YouTube achetai along puno, Facebook achetai along puno, neli keklem, neli kedam asai along pen, neli keklem, neli kedam, neli experience mate neli kethanpon, neli keklempon asai along pen bang kaprek abangpi akerap nangkelongdun, akerap nangkelong pen neliphan nangkacheser mate nangkachethan alamthe, nangkachethan aputhak neli thanponpo. Neli ning arongpik anlo, athe neli keklem asai, neli keklem akam along mate neli kethanpon ateng, neli keso ahut, neli keso kachelang ateng pen neli kethanpon ateng alanglitum aphanta kethanpon pen non labangso akeso alang me-etlo, medetlo, operation jokphlotlo. Doctor along non kedam ke operation nangnelo, non ke nang conceive ji aphan chance thepiklo pu kethan pen alang aning karong nephan nangcheser, neli ning karongdun, neli ta chekhang un-e pinlo, lasi nanglitum aphanta pini thanponpo. Pi apotlo pulo tangte, neli ke so-arlo aren mate so-arlo atum oso chepathe ahin ta neli lamarjan selamponver. Kaprek kaprek alamarjan ta neli selampon sitame so-arlo atum aren mate so-arlo atum ahin ta neli thanponpik an. Lasi labangso aputhak mate labangso angbong pen neli hala ovarian cyst pu alamarjan neli selam. Lapen ilitum along ke-ongdung abangpi atum non ilitum la non loma akai along ke ovarian cyst mate la PCOS, PCOD akeso kelong abangpi dopik hangjang. Labangso angbong pen labangso akeso kelong abangpi dopik an, non loma akai non loma arni laso ovarian cyst, PCOD, PCOS lahai, la hormonal imbalance lahai, infertility anatthu keso kecholong abangpi dopik dopik angbong pen neli ne, neli ong asopi sitame ovarian cyst akeso cholonglokpo. Ke doctor atum kipu ke operation nangji. Operation pulo tangte 30 40K kedamji pusi doctor atum nangthandun. La operation setik ke nang ke conceive ji aphan ke chance ave pusi halatum nangpudunpo. Ke neliphan phone nang-call lo ajo. Ahem asor si nang-call bo sot pinso. Ke neli hem asor nangchingki lang pu jo pu neliphan nangpulo. To nangchingki tame pulo, ke nangchingkilo. Nangchethanlo ajat ajat, ke ne bang ke chininedetlo, neli bang ke komat ma pu amat aphi chethanlo, ne ho nangneng he amat e pulo, ke lason lason tineng lapu lapu doctor along damlo, lason cyst akeso dokoklo, ke ne nang video nanglangdunver, haladak langlo sitame elam pen ebang nangchingkilong ason an kali, hadak kelang bang kachinidamdedet ta do pu. Ahok ta ahok, video along ke-an chinidamdakde ta do do, neli ta kethanpon la-an expert pik an kalidet mati. Amatsi pachinidamdak thekthedet along dokok tahailo. Amat phone nang-call lo neliphan. Kecheng pen kejut nangchethan clear-lo. Neli arjudunlo, kosonlo nang lifestyle, kecho, keklem, kedam, kejun ahormu, kecho ahormu kopipi kosonsonlo pu. Lahai arjulaplo, nangchethan clear-lo angton pen. Non ke ko-an years lo kache-en tang kachedotang pu ta arjulo, a years ta dolo. Ke non anta conceive sereklo pulo. Anpar ke thanlo he. Problem lason lason pulo, anpar ke medicine hai ta enbomlo seta thangta pine ave, result thangta ave pu alam le he. Amat ke neli bang thandunlo. Medicine ta en tame, medicine ta enbomlo, hapu course ta chelangbomnon, doctor nata pulo he. Sitame la neli nangthanpo laso ateng pen chotha, klemtha, damtha pu. Ne time ke-ongsi kepilo, 3 months lote na result longji ne pusi ne pudunlo. Sitame neli kethan ateng, neli kethan ateng pen cho do klem damlo. 3 months ta lele, 1 month ne, 1.5 month ne pen nephan phone nangche-call thuphelo. Oneng pu, pilo pu. Cyst akeso avelo ta hone, doctor along non kedam operation nangnelo ta. Pa, ning karong he. Hala ta ning karong onglo. Amat ne thandunlo. Conceive aphan chance dolo neng, jongsi cyst akeso avelo pulote pu. Hala nangchethakdunlo. Sonsi doctor ta nangpudun. Conceive aphan chance dolo pusi nangpudun pu. Anpar ke hala cyst akeso a-course hala kecho nangji, jo nangji apot bang ke chochedet non, non bang ke conceive dapji aphan bang le klemthunoi pulo. Kethandunthu. Ke conceive dapji aphan ke kopi kosonsi klem nanglang neng pulo. Labang ta neli thandunpo, labang non result longlelang. Mo result longlo, neli neng nangchethanthulo pulo tangte, Neli ako nanglitum aphanta nangche-share pon thupo. Lapuson la neli ning ason thakthak dopiklo lapuson abangpi atum ke-conceive ji aphan. Akorjang ako pen ke chechininepo, thang chechininepo. Lapusi mo pinan do-et aphi lo pute la oso chepathepo pulo tangte, mate conceive po pulo tangte, anke conceive un-edetpo, chepathe therekpo, doctor along dampo, anke ultrasound pen kurilo ajalo pulo tangte anke lahai problem nangklangpo, anke infertility, hormonal imbalance, PCOS, PCOD, lason lason pupo, anke cyst lason pupo, anke lapuson abangpi dopiklo. Neli lamarjan keselam along pen kaprek kaprek abangpi atum ta lason comment nangchepidun, message nangkepi dopik an. Nang nangkethan ateng pen ne lason keklem amat aphi kelok kedo pen nonke me-etlo. Ne an achungkreng pen nonke ne bang thehoilo pu lason a-comment dopik anlo. Nangkelang selet atum, nangkelangdun un-e atum abangke jumeme judunlo, hala bai padun nang bang ta ning hanglo, nangpapidun nang. Sitame neli lamarjan along pen, neli kethan pon along pen akerap kelong atum ko-anlo ne, halatum aning karong, lasi ning karongdun kalima kelangdun marli atum. Non neli ning operation jokplotlo pute 30-40 thousand atangka ke save lo. Averek rakrak ta pulote kekon nangpo dak. Nonke operation jokplotlo. Nonke arnam atur dak pen pa-conceive nang, non try bomlo. Mo good news longlo pulo tangte neliphan nangchethanpo, neli ta nanglitum aphan thanpo lasi. Nanglitum sitame neli lamarjan kelang along pen akerap long pulo tangte neliphan comment along nangthandun ik tame, nangthandunlo pulo tangte neli ning arong areret. Facebook along punon, Messenger along punon bang nangkachethan, mate phone nangche-call pen lason nangkachethan, neli ning arongpik an. Nangli nangkethan ateng pen, nangli kethan pon ateng pen neli keklem, neli kedam, non neli kecho, nonke neli laso keso pen joklo. Ne the muchotlo, ne leng muchotlo, ne an chothek muchotlo nonke pu lapuson nangchethan. Ning arongpik an, ning arongdunpiklo alangtum. Ko-an ne akesung pen kejoklo. Alangtum ta ko-an ne aning karongji, alanglitum ta lasi. Pini alamarjan keselam neli ladak si rip-ik chekpo. Kadokave ta dome thakme, puthot alamarjan along le chetongthulonang. Kardom.